Түйіл асықсты орамаларының шазер тоғыстар жіксе апарылшалар. Оларның арызынды рынакның автовокзалыны шашатқан жолды пастаға светофор тұрғызылғаны болша. Бұ орының өдөк алардың келген ұлыс ұдат ұзылынша. Олар вокзалдың имнек тұрызынзар, пасы почтазар аңзарапшалар. Аныңар шоның шұртазын арашылап, ал шөбінің ұстық паста мұндық шарадыға келген. Нуганда Турксулс, он де самый кип козыч у Шиллер, автовокзал Кызлар районы ки Шиллер, у пешеходов и Шиллер, больница Зара, рынок, автовокзал. То есть ходы кип козыч у Ше, он в первую очередь Турксулс, первый светофор. Ну, андалог светофор, плюс еще Тургазос перекресток тогда, хайда самое интенсивное движение, машины хайда кип шу Шиллер. Өдөк пошыл үгіредік бірігістері орнықшатқан жерлерді сарық үңінік светофорлар тұрғызылған. Анзы өнінді сезіндерік бешеткен таңығы болшы. Ғырын қаринда тізін, шол кешеткен кізілер, мұның алынды машина оларын ештіріп өзірін сағыжың болғанар. Алай транспорт жоқ болзы, іптек іспары біз шыңнар. Үгінақтың алтынды светофор тұрғызылғаны оға істік. А то пельбежепс, хай премашина, пстун, ступ, все, или то спазнит, все, пищеленджепс. Ам светофор трухслаган да исты. Кюкс, еще не мое, кюк шарит сух. Спокойно, и что вельчепс. Палердан гаде, пузу, все лука злари, что вельчепс. Уга исты. Амдеоларга шелки с пара взорга, он дига секунда сагерга кельсче. Водителерге 50 секунда көріс барған. Мұндық алызығыларыны білбен жатқанар, сағам табыл паршалар оқ. Шәкө бізі ғорытағы шіле көк үң шарып келерін сағыпша. Санчы мұнды светофор мұнды керек нұға, потому что мұнды кызлар үйделі пашушы бар, а машиналар білбен жатқан, ну, не мәжі, пәйәжәді. И вот санчы мұнды етсіғын, что мұнды светофор тоқсылынар. Ну, удобно, праздник бар. Асықсты пастағы светофор тоғыны пастаның кізілер шолыны іпте кезергі көнік сықтылар. Аймақ кәні алғып жатқанда транспортта саны көптілші. Мұндағы оңдайды қорғыз шоқ шорықы қайдеда қайық саларға керектілші. Орындағы үлгілер аңзын сезініп светофорларына амда өз орында тұрғызарға бөгіншелер.